ゲストトーク、改めまして本日のゲストはジャパンタイムズの、記者兼編集兼いろいろやられている江戸オーデブンさんです。よろしくお願いします。お願いします。ニュースパートも見ていただけたら分かるかと思うんですけど、江戸さんは BJ リーグの頃から日本で、記者ほかやられているということで、まずはちょっと自己紹介をお願いできますか。Yes, I came to Japan in 2006 to begin reporting for the paper here before the World Basketball Championship. And the job I was able to get, I applied for, was to report on the BJ League as well, to have full year-round reporting on the professional basketball, just the second season. So it's been exciting and interesting and challenging to see the growth of the sport, the ups and the downs and the challenges, good accomplishments and problems throughout this many years now, and we are now in a new era starting in 2016. 2006年に、日本に来て、で、世界選手権に向けて来たんですけど、それに加えてその BJ リーグちょうど2年目のシーズンだったんですけど、それを年間通してレポートするっていうことも、任されて、でそれをひたすらやってきて、そこで今に至るんですけど、それにあたって、バスケ界のその成長をずっと見てこれてるのが非常に面白い。で、その達成してることだったり、もちろん問題もたくさんあったりするので、そういうのをいろいろ見て、で今ようやくこう日本の中でこうバスケ新時代に突入しているので、という感じですね。江戸さんが働いてらっしゃるジャパンタイムズについてちょっと教えていただきたいんですけど、どのような媒体か。So what kind of paper is the Japan Times? Okay. The Japan Times is an independent daily newspaper that actually its roots date back to 1897. So more than 120 years now. We are a daily newspaper that targets both the Japanese audience, customers throughout the nation, and international residents of Japan, but also on the website, on the World Wide Web, we want to have readers from everywhere who want to learn about Japan. So people from the US who want to learn about Reiwa Jidai, for example, or about Japanese baseball, or about Ichiro from 1999. They might look back on our paper for research about old topics. ジャパンタイムズは日刊誌で、1897年からやってるので、もう120年以上やってるんですけども、その購買層というか読者層は、日本人がもちろんで、日本に住んでる海外出身の外国人ですね、いわゆる。でウェブ上ではその海外からももちろんアクセスがあって、で日本について学びたい人だったりとか、で例えばその令和時代は何なのかとか、であとは日本野球について知りたい人とか、であとはイチローについて調べてたらその過去の記事とかが出てきて、90年代イチローこんな選手だったっていうのを調べたりとか、そういった、読者層もいます。I write what I think is interesting to readers, and I want to have variety. Like with the weekly notebook, it will run in the Friday paper basically all year, every Friday. Like I don't want to write about like 4 weeks in a row about the Ryukyu Golden Kings as the lead subject matter. 1 week I might write about Akita. 1 week I might write about Chiba. So I try to alternate the geographic location of the team that might be the main topic. So people who are following the entire nation of sports, the nation's news and sports, they won't see just Kanto region. So maybe 1 week I write about Shiga. Then the next week, write about Sendai. I try to alternate for the B League reporting, top division and second division. I want to have a variety of Ichibu and Nibu topics. But sometimes the story matter will be about the Japanese people in a region. After the 2011 earthquake, it was important to report about recovery of Tohoku. So people that live in Tohoku also are interested in reading about
how the region is recovering. So I took a trip to Sendai for the 89ers first home game in the 2011-12 season after the team was restarted. So there were interviews with fans and with the team's general manager, the team president, Japanese players from Sendai on the team, including the current GM, Shimura-san. How did the team, as being part of the community, how did the team help people feel unified, part of the Kizuna? So people that know we write about Japanese culture, Japanese people also will read English newspapers to learn about how we are reporting in English about these kind of themes. So not just wins and losses or great scorers or good head coaches. Sometimes we want to write about themes or something that connects the entire country or the time of the year, time of a problem, or something good, something successful. Like we are planning, of course, if Hachimura gets drafted for the NBA, to have big reporting about it, because it is something of pride for Japanese people and people who follow the news, right? 基本的には読者にとってバラエティに富んだものを書きたいと思っているので、4週連続例えば同じ琉球ゴールデンキングについて書くみたいな、そんなことはやらずに、いろんな全国いろんなチームについて書くようにしている。でウィークリーノートブックっていうのが毎週金曜日プリントされてるんですけども、そこでなるべくいろんな話題を取り上げるようにしています。ただたまに集中的に報じることもあって、で例えば2011年の大震災があった後に東北の復興にあたって、仙台の11-12シーズン 89ers がまたリスタートするにあたって、そこ最初の試合に行って、でファンだったり GM だったり社長だったり選手だったりで、現在 GM やってる志村さんとか出てくれましたね、とかにもインタビューしたりとかで、そういったチームの団結力だったり、復興に向けてどう動いているのかとか、そういったところをしっかり報じたのは、やっぱり日本文化についてみんなやっぱり知りたがってるとか、日本人とかでも英語で英字の新聞だとどう報じられてるんだろうっていうのを知りたがってたりとかね、特に現地の人なんかは思うだろうから、そういったところをピックアップして、バスケットボールの勝敗だけじゃなくて、選手がどうだ監督がどうだだけじゃなくて、その国を通して、いい時期だったり悪い時期にはそういうそこをいい時も悪い時もしっかりと報じて、そこをどう国がつながってるのかみたいなのを報じるようにしてます。で例えば、今度八村選手がドラフトされる可能性が高いので、そこはしっかり大きく報じるだろうと。なぜならやっぱり日本人としてプライドを持っていいことだと思うので、誇らしいことなので、そこもしっかり大きく報じるんじゃないかとのことです。はい。そしてそんなエドさんが、以前ねやられた新聞を実際持ってきていただいて、ドウェイン・ケイシーさんと、小浜監督っていう、ドウェイン・ケイシーさんってそもそも日本で、コーチしてた時期があって NBA に行く前で、その小浜監督との、非常に親しいで、その時にちょっと日本に来てた時に食事をしたんですよね。でその時に呼ばれたので、その時の記事なんですけども、こういったのがこういったコラムとかも書かれてるんですね。Kohama-san was considered the godfather of Japanese basketball, based on his coaching, ability and leadership, and just how he kind of ran the national team program. And then also with his powerful teams, Isuzu, for example, he was a prolific winner, building great teams. So the level of respect that Casey developed with Kohama dates back to when Kohama-san was a young head coach in his career. He took a year to go to the U.S. to study American college basketball. He lived in Kentucky, in Lexington, which is where the University of Kentucky is. And Dwayne Casey, was starting out as a graduate assistant coach for the school that he played on. And part of
part of Casey's job was to go around town with go out to eat with Kohama, communicate with him, help him learn about University of Kentucky basketball, which was a powerhouse, like UCLA traditionally, like Kansas, like North Carolina. So he was going to a great place to learn about American system of coaching and teaching the game, building relationships with players. And so Kohama and Casey became very good friends. And at that time, Casey's Japanese level was very limited. Kohama's English level very limited. So they kind of bonded over like music and food, good music. They like jazz, they like blues. They had something in common besides basketball. 当時小浜監督っていうのは日本バスケの父みたいな存在で、代表だったりいすゞだったり非常に強いプログラムを作れるっていうことで非常にリスペクトされてるんですけども、若い頃に、若いヘッドコーチだった頃にアメリカで1年住んで大学バスケを学ぶためにアメリカに渡りました、でそのケンタッキー大学にで当時ケイシーがグラジュエット、若いアシスタントとしてそのチームにいたんですね。でその頃2人が関係性築いて非常に仲良くなるんですけど、当時ケンタッキー大って UNC だったり UCLA だったりも非常に強豪なので、そこでしっかりとバスケを学ぼうということで、選手との関係性の作り方だったりとかそういったことをしっかり学ぶんですけども、当時のケイシーさんは全然日本語ができないと、で小浜さんも英語が全くできないので、もう音楽と食事を通して仲良くなる。でお互いジャズとかブルースが好きだったので、そのバスケ以外の共通点を見つけて関係性を築いて、でその後ずっとその関係性が続いていくっていう。So they became good friends in the 1970s. I think it was almost 40 years ago now, roughly 40 years ago. And Casey's coaching career, he was he was accused of sending money illegally for a recruiting scandal, sending money to a player's father to get that player to go to a school, to go to Kentucky, but he didn't send the package. Someone said like his name, someone else, like his name was on the package, but he didn't do it. But he was basically banned from coaching in the NCAA for 5 years. So what was suggested to him, Kohama said, come and coach in Japan. You can continue your career. You're a good coach. Come work over here. So that sort of strengthened their friendship again in the 1990s. They had kept in touch, but in the 1990s, Casey lived in Japan for 5 years. And, he coached in the JBL. He coached in the WJBL. He worked with college teams around the country, coaching with Hakuo and others, and running clinics all around the country with Kohama and other coaches. So that strengthened the relationship. Then he got a chance to go back to the NBA, and he worked in Seattle. He worked in Dallas as an assistant coach, helped the Mavericks win a title. He was their lead assistant coach and the defensive coordinator of that team when Dallas beat Miami. He also was Minnesota head coach and was fired before he went to Dallas. Then went to Toronto. And every year, Toronto was getting better and better. They just couldn't beat LeBron in the playoffs. But that team, the toughness and mentality of that team, it carried over from Casey to Nick Nurse, the current head coach. There's some differences, but he was part of the culture of that franchise, building a tough team. 小浜さんとケイシさんって言ってるのかな70年代に仲良くなるんですけども、ドウェイン・ケイシーが裏金問題で追及されるんですよ。なんか金の入った束を選手の親とかに送ってリクルートしてるんじゃないかみたいなことを疑われたんですけど、実際はやってなかったんで、単純に彼の名前がそこのパッケージに書かれててやってたんで、そこで疑われちゃって NCAA から5年間
の謹慎を受けるんですね、でその時に小浜監督が日本に来て日本でコーチやればいいんじゃないか、そこでキャリアを続けてくれっていうふうにもう言ったことによって、まあ、絆が強くなると、でそこで実際ドウェイン・ケイシー日本に5年ぐらい住んでて、で JBL 5 years in Japan, right? Yeah. JBL だったり WJBL、 あと大学チーム白鴎大学とかでコーチしたりとか、でも全国でクリニックやったりと非常に日本で活動して、でそこから NBA シアトルに行って、でミネソタでもコーチやって、でダラスがマイアミ倒して優勝したシーズンにはトップアシスタントとしてディフェンシブコーディネーターを務めていたと、でその後トロントで、何シーズンかヘッドコーチ務めるんですけど、まあ、その毎年どうしてもレブロンを倒せないっていうことでクビになっちゃうんですけども、彼が築き上げたチームのタフネスとかは今ニック・ナースがコーチしているチームにもしっかりと受け継がれてるんじゃないかという、ドゥエイン・ケイシーさんについてね、中原さんとかもすごい人格者だという話をされてて、まあね、いろいろみんなヘッドコーチっていうと戦術とかの話題になりがちですけど、そのヘッドコーチのその人格面の重要性っていうのをちょっとお聞きしたいなと。So a lot of people we know Dwayne Casey as well because they've been to their clinics and everything. But they always talk about how Dwayne Casey is how good of a person he is. But so in being a basketball coach, how important is that factor? Obviously, there's X's and O's. Sure. But how important is that personality, having that personality as a coach? Well, he really cares about his players. I mean, most coaches really care. You hope, all of them you hope. But what he does is he really cares about their development as a person, about their commitment to being a good part of the community, being a good role model, about working to develop all their potential. If they are lazy, for example, on defense, but have great ability to play defense, he wants that player to develop his defense. He also one thing that worked with Toronto was, for those 5 years he coached in Toronto, he didn't have to control everything. He let the assistant coaches run practice. He might give a suggestion, but he let his guys develop themselves as well. The assistant coaches, the guys who came up from the G League. He wanted everybody to be a part of the program. So he's building a family. And he's not a guy who's going to scream all the time, If he doesn't think you're working well, he'll tell you. But just shouting doesn't mean you're a good coach. You have to have a plan. You have to stick to your plan, but be also able to adjust. When a lot of coaches didn't love the 3-point shot, like they currently take so many threes. But if your team doesn't shoot threes well or can't shoot the three, you're probably you're behind the other teams as far as the skill set, right? So Dwayne made sure that Toronto began to shoot the three more, like DeRozan and Kyle Lowry. They started to take more threes because the NBA was changing. So he's flexible as well. 非常に戦勝思いなコーチで、はい、でただ人間としての育成だったりコミュニティに根付いたりとか、そのロールモデルであることとかそういったところにも非常に強く教育するようにしていて、でなるべくその選手のポテンシャルを最大限に引き出したいと思っているコーチなので、例えばディフェンスでサボってるけどオフェンスが非常にいい選手だったらディフェンスを伸ばしたいっていう、なんかそういうでさらに練習とかにおいて全てをコントロールしようとしないんですね。アシスタントとかに練習を任せてみたりとか、なぜならそのアシスタントとかも伸ばしたいからですね。そういったそこを伸ばすことによって、プログラムとしても強くなるし、だからファミリーを築いているみたいな、一つの家族チームとしての家族みたいなのを築いている。であんまり怒鳴り続けるタイプじゃないそうで。ででも良くなければもちろん言ったりするんですけども、でプランをしっかりと持ってそれを遂行しながら、ただアジャストする能力にも非常に長けてるコーチで、
一時3が嫌いなコーチってすごい多かったんですよ、ポポビッチとかも言ってましたけど、でもやっぱ打たないと周りにどうしても置いてかれてしまうので、そこに対してキャリアだね、ラプターズ最後の方はデローザンとかラウリーにももっとスリーを打たせるっていう、そういった柔軟な対応もできるコーチです。はい、長く、日本のバスケをご覧になっていると思うんですけど、その日本のバスケのイメージというか、例えばアメリカとの違いとかどうお考えか。So you've been watching Japanese basketball for a long time. What are the differences that you see in Japanese basketball and American basketball? If you take a roster of a pro team in Japan or a college team, you'll see the Japanese players, the body sizes, there isn't as much of a range. Like from point guard, like 6'1" to big man 7'1" or 2 meters, you know. There's a lot of guys that are around like 6 foot tall, that can play point guard, maybe shooting guard, and some small forwards. But the speed of the lineups is kind of a trademark. And I think that kind of shows in soccer too, right? Where the possession of the ball possession of the Japan national soccer team, they're trying to control it rather than maybe win it at the height, you know, the headers or passing really high up, because other teams might have taller players, a physical advantage for them. 日本のバスケはやっぱりロスターを見てみるとその身長差がそんなにないと、アメリカはね6フィートから7フィートまでいたりするけど、日本はですね180代の選手がなんかガードからフォワードまでこう固まっているイメージがある。ただそのスピードがラインナップを通して非常にあるのは日本の特徴で、サッカーとかでもやっぱりそうだと思うんだけど、ポゼッションサッカーをやって高さでヘディングとかで勝つんじゃなくて、しっかりとポゼッションサッカーをやって勝とうとするのはその日本の特徴なんじゃないかっていう。One of the positive characteristics of basketball is the seriousness of trying to improve. I think it's that way with a lot of aspects of society, where a lot of Japanese people, there's one thing they might want to do, one hobby or one job or one sport, and they dedicate so much energy and effort to improving. So the players are very serious about getting better. 日本についていることとしては成長しようとする気持ちが非常に強いで、一つのことにとにかく打ち込んで成長しようっていうその気持ちが非常に強いので、選手たちもそこに対してすごい真剣に取り組んでいるイメージだった。なるほどね。どうですかね、ワールドカップ、アメリカと同じ組になりましたけど。So the FIBA World Cup, Japan's in the same group as America. Yeah. What do you Any thoughts? I think the lineup, the talent level is the U.S. is much stronger. I think it's going to be a very difficult game for Japan. You know, the overall athleticism is better on the USA roster. More NBA players, more speed, more height, right? But we've seen what Hachimura can do in the university, at Gonzaga University. We have seen now Watanabe for 1 year playing in both the G League and the NBA. He's a difficult matchup, a lefty that can play basically any position. He played point guard sometimes. He can play small forward, shooting guard, power forward. Maybe he'll be a center in a small lineup. He's a unique kind of player. He's young. He's very important for Japan in the World Cup if he'll play. どうしてもタレント的にはね、圧倒的にアメリカの方が上なので難しいとは思うんですけども、身体能力も圧倒的に高いですからね。ただゴンザガで八村がやってきたことも見てますし、あと渡辺が G リーグとか NBA でプレーしてるのを見てる。で渡辺選手に関しては本当に左利きで複数のポジションがプレーできるのはやっぱり大きい。ポイントガードやってたこともあるし、でもちろん他のポジションもあって、スモールラインナップならもしかしたらセンターやる可能性だって出てくるかもしれないので、渡辺選手の活躍は日本にとってワールドカップでは非常に重要になるだろう。活躍してほしいですね。はい。長年記者をやられてるエドさんなんですが、
今後そのキャリアでやってみたいこととかありますかね。 未来にね。Yes, short-term goals. In the future, I'm working on publishing a book, self-publishing probably, on a legendary American journalist, sports writer Jerry Eisenberg. He's been a columnist for the Newark Star-Ledger in New Jersey since, I want to say 1960. He first started working there in 1951, so before we were all born. Covered every Super Bowl, more than 50 Kentucky Derbies, the NBA, the World Series. You know, great writer, great storyteller. And through interviews with him and about 100 people, I've learned a lot about his life and career, his support of civil rights, and of very strong personal values. He was very good friends with Muhammad Ali, one of Muhammad Ali's best friends. And to learn about that inner circle of Ali was very fascinating. 今アメリカの伝説的なスポーツライターのジェリー・アイゼンバーグっていう、記者について本を書いてまして、それを今度、自己出版する予定なんですけども、それを今執筆していて、でどういう人かっていうと1960年ぐらいからニューヨークスター・レジャーっていう新聞でずっとスポーツを追っかけていて、でもう全部のスーパーボールとかケンタッキーダービーとか NBA ワールドシリーズとかについてずっとカバーしていて、であとモハメド・アリの親友だということでそういったことをインタビュー通して彼の人生だったり、彼のその市民権運動だったりとか、あとアリのね仲間であるっていうそういったところを知れるのが非常に面白いので、その本を終わらせることが今のところの目標です。面白そうですね。はい、というわけでお時間が来たのでですね、最後ジャパンタイムズに興味出た方にどこで買えるかだけちょっと。So where can you buy the Japan Times? The easiest way would be to subscribe and get home delivery. 一番早いのは定期購読。Okay. However, also train station kiosks and most convenience stores, especially around the train stations. あとは大体駅の売店だったりとか、あとは主要なコンビニには大体置いてあるということです。はい、というわけで、ジャパンタイムズのサイト気になる方はまず行ってもらってね、江戸さんの記事読んでもらって、これいけそうだなと思ったらね、実際の紙もぜひ買っていただければと思います、はい、というわけで今週のバスケットボールライナーは以上になります。江戸さんありがとうございました。ありがとうございました。来週はゲストになんと伝説の番組の人たちが、やってくる予定です、誰でしょうか。お楽しみにしてください、じゃあだって、言葉が出てこないでじゃあとか言ってますけど、来週もお楽しみにしてください、バイバイ。